Balalarımız da endi böyle mektepke atlana bileler, çünki siz içün Millet telekanalı öz multfilmini taqdim etti. Amma çoq şeylerni qaçırğan olsañız ya da işke, oquşqa, mektepke aşıqqan olsañız, bizni içtimaiy ağlarda tapa bilesiñiz. Böyle ratlıq künlerinde de siz böyle multfilmimizni seyir etip, böyle balalarıñızğa ve umumen özüñizge de tekrardan qaytarıp köstermek mümkünsiñiz. Añlağanıñız, añlağanıñız kibi, böyle oturğanımıznıñ sebebi, er vaqıt biz musafirlerni qabul etemiz. Bugün yanvarnıñ 25-i, elbette, studentler künü ve birinci olaraq bugün böyle imtianlar şimdi böyle universitetlerde. Biz talebemizni böyle davet ettik. O pek meraqlı insan, keliñiz, yaqınca tanış olayıq. Nasıl insan bizde? Ebet, dostlar, bugün olğan bayramlarnı qayd etmege devam etemiz ve, elbet, endi bizde bulunğan musafirni de bu bayramlarnen hayırlamağa azırmız. Bugün bizim studiyamızda Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ talebesi Alime hanum Şehmambetova buluna. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Nasılsıñız? İyiyim, ebet, er şey yahşı. Siz özüñiz nasılsıñız? Sağ oluñız, kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, er şey yahşı. Alime hanım, asılında student, student olaraq siziñ sabañız nasıl başlana? Ebet, student olaraq mına sentâbr ayından başlap men erte uyanıp, qave, ebet, filcan qave içip, çapam universitetke. Alime hanım bizde böyle sentâbr ayında musafirde olğan edi. Birinci olaraq böyle öz oquşını başlağanda. Endi o birinci kurs talebesi. Yarım yılnı keçirdiñ endi oquv yılını. Nasıl neticeler, neler deñişti ayatıñda? Yani bugün mende soñu imtian olacaq, yani sessiya yapıq olacaq ve menim duyğularım nasıl, men pek Begenem oquşnı, pek begenem öz gruppamnı, öz universitetni. Ne içün degende, çünki anda, yani menim fakültetimde, yani milliy bir duyğu bar. Pek yahşı adamlar, pek yahşı ocalar, pek yahşı talebeler mende bar ve men pek begenem. Afsus etmeysiñ böyle zenaatnı böyle seçip alğanıña? Sen Men bilesem, bahtlı insansıñ, endi şunı añladıñ. Ve bugün Qırım müendislik pedagogika universitetinde böyle tedbirler keçirecekmi, böyle studentlikni qabul etmek ya da studentler içün böyle bayram? Yani daa bilmeyim, belkim bu bir sıra. Daa bilmeymiz, belkim bizde bir kontsert olacaq, yani yarış, bilmeymiz. Ya mına, tamam, bu zenaatnı seçip alğanı aqqında şimdi afu etmeysiñmi? Yoq. Maşallah. Men pek begenem öz zenaatını, yani, yani men daa bilmeyim, yani jurnalist men olacam, men olacam, tak. A, demek, sen jurnalist de olaraq çalışmağa isteysiñ. Ya ne içün jurnalist? Çünki balalıqtan men de laf etmege pek istey edim, yani mına televizor yanında men pek çoq oturdım, men baqtım, yani nasıl adamlar aytalar ve men pek begenem bu zenaatnı. Onıñ içün men daa tüşünem, yani jurnalist olacam ya da oca. Ya nasıl programmalarnı kelecekte yapmağa isteysiñ? Nasıl mevzular boyunca çalışmağa isteysiñ jurnalistika saasında? Jurnalistika saasında, yani mına halqnen nasıl bağlanıp, yani halqnen soñ medeniyetnen, yani. Tamam qırımtatar sualini, e, açıqlamağa isteysiñ? E, qırımtatar tiliniñ inkişafını ve medeniyetiniñ inkişafını açıqlamağa isteyim. Böyle imtianlarıñ keçmekte, qaç böyle birinci kurs talebeleri qaç imtianlarnı şimdi böyle bereler? Yani menim gruppam, yani dört imtian keçirile. Mına bugün, yani men ayttım, soñki imtian olacaq ve Alla qısmet etse, biz onı tapşıracaqmız. İmtianlarnı bermege qolay olamı saña? Nasıl azırlıq köresiñ? Nu, nasıl, pek büyük, yani, material, pek büyük material, informatsiyalar. Amma bu pek, maña içün pek qolay. Seniñ içün böyle mektep vaqtı ve universitet vaqtı bu deñişlikmi ve sen özüñ içün böyle mektepten ya da universitette qolaymı, ya da mektepte qolaymı? Nasıl böyle şeylerni özüñe netice çıqara bilesiñ? Menimcesine, elbette, mektepte qolayca. Çünki universitet bir biz, yani, biz, yani, uje, nasıl aytsam, Zenaat saibi. Zenaat saibi olamız. Mustaqillik bir, ciddiylik. Onıñ içün men bilesem, mektepte qolayca. Mına, baqanımızğa köre, çoq bizim ocalarımız birinci kurstan talebelerge ağır böyle vazifelerni bermege tırışmaylar, belkim tırışadırlar. Bizim böyle Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocaları böyle alıştırmalar aqqında sizlerni tanış ettimi? Böyle referatlar, böyle yapasıñızmı, kurs işleri? Ebet, ebet, referatlar, yani Soñ prezentatsiyalar ve ilâhre, yani böyle işler bar bizde. Soñ ise bizde tedbir keçirildi, mına, küzde, yani noyabr ayında bizde konferentsiya oldı ve men öz işimnen anda nasıl laf ettim. Onıñ içün pek begendim men bu fakultetni. Ya ne içün tamam bu universitetni seçip aldıñ? Bu pek ağır sual. Yani, maña Qırım müendislik pedagogika universiteti, yani maña yaqınca. Men bilmem, maña yaqın, bu insanlar yaqın. Men taa on birinci sınıfta oquğanda men bile edim bu universitet aqqında, onıñ içün men TNUda men de anda imtian tapşırdım, amma Qırım müendislik pedagogika universiteti menim, yani. Ya mına sen ayttıñ ki, jurnalistika saasında çalışmağa isteysiñ ve mına köremiz ki, ana tilini de yahşı bilesiñ. Ya ne içün qırımtatar, böyle qırımtatar tili fakultetine oqumağa kirdiñ? Menim bir, nasıl aytayım, bir bar, nasıl aytayım, Yoq, ne aytmağa isteysiñ? Menim bir arzum bar, yani kelecekte mına qırımtatar tilini inkişaf etmege, ne içün? Çünki yüksek seviyege kötermege, onıñ içün. Demek, onı tafsilâtlıca ögrenmege istediñ, e? Tafsilâtlıca ve yani bizim qırımtatar yaşlarımız onı da ögrensin dep, men, menim bir, nasıl aytayım, vazifem bar. A oca olmağa tırışmaysıñmı? Belkim sen daa o şeylerni körmediñ, mına, üçünci kursqa kelip sen bu şeyge yeteceksiñ. Ocalıq saña bek yaqın olsa, sen ne yapacaqsıñ? Men daa tüşünecem. Yani men bilsem, men jurnalistika yoluna kirecem. Amma menimce, oca olaraq da ana tilini inkişaf etmege mümkün. Elbet. Çünki sen balalarnen çalışacañ, elbette, ve olarğa böyle Ana tiline sevgisini aşlaycañ. Ve ondan da ğayrı Alime eki böyle tilni seçip aldı, qırımtatar tili ve rus tili. Ne içün böyle rus tilini seçip aldıñ? Çünki Qırım müendislik pedagogika universitetinde böyle böyle eki tilni bir dört yıl devamında almaq mümkün. Başqa tillerde, ingliz, türk tili olsun. Ne içün böyle rus tilini seçip aldıñ? Alime, şimdi yazıq ki, türk tilini, qırımtatar ve türk tili Bölügi yoq. Men qırımtatar türk tili bölügine isteyim, istey edim kirmege. Amma, afsus ki, mına men qırımtatar ve rus tiline, tili bölügine kirdim. Ne içün rus tili? Çünki men bilsem, şimdi yani rus tili dep, mına, Aktual olaraq. Aktual, e. Çünki devlet, o devlet tili, yani qırımtatar tili, rus tili ve ukrain tili bu devlet tilleri. Onıñ içün men bilesem, men tüşündim ve rus tilini aldım. Demek, seniñ içün böyle mektepke barsañ, jurnalist olmağa arzu etesiñ, amma çoq vatandaşlarımız mektepke barsalar, olar içün dersler çoq olacaq, çünki olarda qırımtatar tili ve rus tili. Amma yıllarğa baqqanda böyle talebelerniñ sanı çoqmı gruppañızda? Menim gruppamda eki rus qızı bar. Yani olar tırışalar, ebet, qırımtatar tilini ögrenmege ve Alla qısmet etse, dörtünci kursta biz, men bilesem, olar yahşı ögrenecekler ve yahşı laf etecekler endi. Olarnıñ böyle til seviyesinde deñişmeleri oldumı yıldan soñ ve yarım yıl keçkeninden soñ? Şimdi daa onı Baqmay, yoq, körmeyim. Belkim sözlerni aytadırlar, cümle quradılar. Ebet, elbette, sözlerni, cümlelerni aytalar, yani olar ögreneler. Ve amma mına onıñ da nasıl, laqırdısı da qırımtatar degil. Telâffuzı etmekte. Telâffuzı, ebet, da degil qırımtatar. Mına sentâbr ayından seniñ endi başqa ayatıñ başladı. Studentlik ayatı nasıl deñişmeler, umumen alsaq, nasıl deñişmeler oldı? Umumen, men elbette mustaqillikni kördim, elbette. Çünki men. Diger şeerinde yaşayım, onıñ içün men mına kelem, Aqmescitke qaytam, yani mına öyle menim yaşayışım. Umumen menim yaşayışım deñişti, elbette, çünki mektepnen bağlansam, ona mektepte, elbette, bir anda menim dostlarım, şimdi ise yañı adamlar, yañı dostlar, yañı ocalar, yani bilsem, ve onıñ içün maña Men pek begendim, men pek. Ya qaydan kelesiñ sen? Kezlevden. Kezlevden. Demek, ana-babası şimdi Kezlev şeerinde, episi qoranta Kezlev şeerinde, sen ise Aqmescit şeerinde. Ana-baba ve episi qoranta sağınalarmı seni, ne aytalar? Ebet, sağınalar, men de sağınam. Yani biz telefon açamız, Skype ve ilâhre, mına, onıñ içün Mına böyle biz, menim yaşayışım keçe. A oquştan boş vaqıtlarıñda nenen oğraşasıñ? Boş vaqıtlarda, elbet, biz kitaphanege baramız, yani dostlarnen raatlanamız ve, nu, ve oquşqa azırlanamız. Ya sen bile ziyadece ana tilini ögrenmege sevesiñmi? Tamam mına til sualini ögrenmege ya da edebiyatnı? Maña yaqın til. Tilni men pek begenem, yani edebiyatnı da pek sevem, amma edebiyatqa, yani men bilsem, ilham kerek. Onıñ içün men. Asılında oqumağa sevesiñmi? Ebet, ebet. Böyle til deñişmeleri ve seniñ böyle kurs işi berseler, nasıl böyle mevzunı seçip alar ediñ? Men bilsem, men şive, Şiveler tarafı. şivelerni alacam, qısmet olsa, ebet. Çünki bu pek meraqlı mevzu, men bilsem. Bir şiveni ya da böyle şivelerniñ. Şivelerniñ yani. Tenqidi ve böyle keçireceksiñ artıq. Ve mına bayram aqqında laf yürsetsek, dostlar arasında nasıldır böyle studentler kününi qayd eteceksiñizmi? Ata bilmeymiz, yani bugün imtianı tapşıracaqmız, soñ istek baqarmız. Böyle imtiandan, imtianğa kirgende nasıl böyle isnen kiresiñ ve çıqqanda böyle vatandaşlarımıznen paylaşsaq? Ebet, yoq, menim bir iç bir qasevetlerim yoq, çünki men Er şeyni bilseñ, qasevet etmege kerekmey. Nu, baqarmız. Maşallah, biz siz, saña da Elbette, muvafaqiyetler tileymiz, yahşı ballarnı al. Ve endi böyle student olaraq, birinci kursta oquğan talebe olaraq, kelecek mezunlarğa nasıl tileklerni aytmağa isteysiñ? Birinciden, men mına abituriyentlerge, on birinci sınıf talebelerine pek büyük sabır tileyim, çünki bu pek ağır iş. Onıñ içün imtianlarnı yahşı tapşırıp, mına, aliy oquv yurtlarğa kirip oqumağa, mına, öz sevgen zenaatqa oqup, mına, Alla qısmet etsin olarğa. Ya mına tamam fakultet aqqında aytsaq, talebelerni, talebelerge böyle bir reklama yap öz fakultet aqqında. Elbette, tarih, sanat, qırımtatar tili ve edebiyat fakultetimiz pek meraqlı, keliñiz, bizge kiriñiz ve yani qırımtatar tili ve rus tili bölügine kiriñiz. Çoq sağ ol. Ve saña da böyle bugün imtianıñnı bermekte böyle muvafaqiyetlerni tileymiz, çünki sen ögrenesiñ, biz inanamız, sen bereceksiñ, alâ tarzda becereceksiñ er bir işleriñni. Oquşıñda elbette muvafaqiyet ve Alla er vaqıt seniñ oquşıñda yardımcı olsun. Kerekli böyle zenaatnıñ saibi olıp, böyle kelecekte böyle öz arzularıñğa yetişmege nesip eylesin. Sağ ol. Ebet, biz endi añladıq, Alime hanım, siz Tez künlerde. qırımtatar tilini yahşı bilesiñiz ve elbette endi jurnalistika saasında da çalışmağa isteysiñiz, niyetindesiñiz. Bunıñ içün bizge keliñiz, biz böyle talebelerni, böyle studentlerni mıtlaq bekleymiz. Çünki, elbette, bizge böyle mühbirler kerek. Sağ ol. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ.